بسم الله الرحمن الرحيم. Я Аллагь. Бугюн 1 июль айда, 2019-нчу йыл, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 564-нчю гьадисге. Бир башлап негет этейик Аллагь учун шу межитде иътикаф этме. Аллагь учун шунда тургъан чагъы заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислерине тынглап, асгьабаланы хабарларындан диниме пайдаланмагъа деп негет этейик. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, мунда сиз гелгенлеригиз, булай гёрюнюшде гьаригиз бир адам бусагъыз да, амма уьюгюзге баргъан заманда семьяны ичинде етти-сегиз адам, 10 адамны ичинде сиз бир адамсыз шоланы юрютеген. О кюйде тухумну арасында да бир адам болуп боласыз сиз. О кюйде орамда да бир межит бар буса, шо межитни гьайын этеген. О кюйде юртда да бир адам бусагъыз да, кёп адамны орнун тутмагъа болагъан адамларсыз. Аллагьны шону булан разилигин алмагъа ва алгъа чыкъгъан яхшы къуллардан болмагъа да боласыз. Аллагьу Таала сизин де ва бизин де шолай яхшы затлагъа алгъа сайгъанлардан, яхшы затлагъа алдагъылардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Неге тюгюл эсе, бу биз бугюн охуйгъан гьадис, о кюйде башгъа гюнлерде охуйгъан гьадислер де, сиз де гёрюп турасыз, бары да адамлар бир затгъа етишип болмай. Шо юртну ичинде сен балки бир адам болуп боласан шо гьадисни эшитген. Сенден къайры дагъы адам эшитмей къалып да болур. Булай илму мажлислер болмай чы да бар халкъгъа. О гьадисни сен умматгъа етишдирмеге, юртунга етишдирмеге сен себеп болсанг, валлагьи, ондан уллу не хазна бар Пайхаммарны гьадисин Пайхаммарны умматына етишдирмекден? Сен ону гёнгюнден айтмагъа да шарт тюгюл, маънасын, олай шулай гьадиси бар чы Пайхаммарны деп эс тапдырсанг да, шодур мурат гьадисден. Иншааллагь, къардашларым, сизге яшыртгъын тюгюл, биз гетгинче де айтгъан эдик, зияратлагъа барабыз деп. Алгьамдулиллагь, шу биз охуйгъан сыйлы асгьабаланы къабурларына бармагъа да, сыйлы устазланы, валилени къабурларына бармагъа да Аллагь бизге насип этсин, этди, я Аллагь. Сизге де дагъы да шолай етишип болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Жамалуддин Къумукъиге бардыкъ, дагъы, къуддиса сирругьу, Шарафиддин устазгъа бардыкъ. Мунда биз охугъан сыйлы асгьабаланы кёбюсюне, бир 10-гъа ювукъ асгьабагъа бардыкъ. О да, гёресиз, дагъы 1400 йыл гетсе де, къабурларына арив зияратлар токъталмагъан. Аллагьу Таала оланы баракатларындан бизин айырмасын, я Аллагь. Шо саялы негетибиз бар эди, шонда гетгинчеге алдында, къайтгъанда, иншааллагь, адамланы ашатарман деп негетим бар эди. Шу гьадислер, асгьабаланы хабарлары битген сонг, алгъасамай бир аз заман токътасагъыз, иншааллагь, шунда яйып садагъалар болур. Аллагьу Таала сизге, Аллагь рази болсун. 564-нчю гьадис. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Жабирден геле, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп: «اتقوا الظلم», зулму этмекден къоркъугъуз. Зулму не затдыр? Зулму адамны малын алмакъ, зулму адамны къыйнамакъ, зулму адамны мысгъылламакъ, гьакъын алмакъ, не зат буса да сагъа тийишли тюгюл затны алмакъ. Сюйсе топурагъы болсун, сюйсе гьатта намусуна тиймек. Шо да бары да зулму. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам «اتقوا» дей. «Иттакъуну» маънасы къоркъугъуз. Масала, бир тегенек ерден, яман ёлдан нечик таясан, гишиге инжитмекден шулай тай деп айта. Неге? «فإن الظلم ظلمات يوم القيامة». Сен бугъар, огъар гючюнг чата деп бугюн малын алсанг, не этсенг де, шо зулму къыямат гюн зулуматлардыр деген. Зулму зулуматлар. Нечик зулуматлар? Ай, къарангылыкълар. Къыямат гюнню къарангылыкълары деген заманда сени ёлунг жагьаннамгъа барма боласан. Ёлунг ачыкъ болмас, ярыкъ болмас. Шолай зулуматдыр деп айта. «واتقوا الشح». Сиз къызгъанчлыкъдан да сакъ болугъуз деген. Бир затгъа напсынг къызгъан деп буюра буса, сен шо ерде бираз къызгъанмай, напсынгны оьтюп, шондан сакъ бол деп айта. «فإن الشح أهلك من كان قبلكم». Сизден алдынгъыланы шугьлукъ гьалак этди деди. Гьали биз алдагъы гьадислерде охугъан эдик. Бахил деген сёз де бар арапча, къызгъанч деп, шугь деп де бар. Бахил — малын къызгъанагъан адам. Бер десе, малын бермей. Аш-шугь — гьатта сёз булан биревге бир затны англатып боламысан да, англатмайсан, эринесен шону англатма, къызгъанасан. Къолунг булан, чархынг булан кёмек этип болагъан затны да этмейген адамгъа айта шо къызгъанч. Лап яманлыгъы къызгъанчны шагьигь деп айта. Арапча экисин де айыргъан. Балики, малын къызгъанса да, о ягъындан бир чархы булан этеген кёмегин къызгъанмайгъан адам болуп бола. Я шо сама мадардыр. Амма малын да къызгъанып, тили булан да, чархы булан этип болагъан бары да яхшылыкъланы къызгъанса, муна шо гертиден де сизден алдынгъыланы гьалак этди дей. Алайса бир умматлар шончакъы да яман болгъан. Бирев биревге кёмек эте деген затны бир ягъындан да танымай болгъан, билмей болгъан. Шоланы Аллагь шолай болгъан заманда гьалак этди деген. Ай, шундан англашыла, шу эки де сыфат кимде бар буса, о къавумланы гьалак этген буса Аллагьу Таала, саллай бир халкъны гьалак этген буса, олай сени гьалак этмеге не болсун Аллагьу Таала? Сени де, сени семьянгны да гьалак этме бола, уьюнг-малынгны да. Гьамалагьум, шолай бир-бирине бек къызгъанч болмакълыгъы оланы теберди, ала ан сафаку димаагьум. Олар бир-бирини къанын тёкме башлады деп айта. Олар къоюп болмай бир затны да. Аллагь учун кёмек этип къоймакъ деген зат ёкъ, бир-бирин оьлтюрме башлады. Вастагьаллу магьаримагьум. Бир-бирине гьарам затланы да гьалал этди деп. Муна шу гьадис. Аллагьу Таала, я Аллагь, сакъласын, я Аллагь, шулай зулмудан.